Wakirebuya, happy Sabbath. God is good. God is good. All the time. And all the time. God is good. And that is nature. That is his nature. That is his nature. Yes. Good morning, happy Sabbath. Wakirebuya. Omwancho muligire taseni kiandizi TV magayo gutwara ensemo area ya a morning devotion astonyere koba tokoegwa obosere background nkima enki ya kabisa kunyara kobe gutorase litkoligima twaswira sentunda ya kabere ya magerio yeles onesto kuchikoba tokosanga amunumulisia Zedekaya onchonga kwenekia buna twanyere kwa tokobwaterana amonere inyuru mwancho muligire boigo chinga kichina ni chiago ekoneke buna kwanyere kwa bogosanga amonaintwe asa magere lesson aya wetara semitandao litanga ni pigwetara senseme ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigwetara asenseme ya YouTube Ndizi TV News ekerengalikia one liboli lyago boigo na bokoli toma gwetara se enamba yesimi eyere asetibya kwa konya gwetanga ngoraga gugo ayebwata esimi yagonya kwaliretie lesson se kwaro changa na boigwetanga nkwamenta tunyara ko batogosanga kerengeli gyo komenta kwao emambia bono no bwate obosibole nelibaga onye ko bwate liboli boigo wetara se namba eyo na bogosanga amona into karibu sana omulisia Zedekaya omaligereria na ndo mategererio ito kurwase gestaseni gitu kia Ndizi TV asa imambi ni no mogoko bwokwariania usanga manaintwe na ndingo kwarigani nga mwarigani Kristo Yesu ntutu amwarigani ya chinkoro cheito elinde akwana manaintwe na aruchirebia na okwani rubwakirebia amanene Yesu Bimono ke gima omolisia Dominic Bosire na barenge asange amonaintwe kulenda se chishuguri chiobo koreri tali kuchikoba amonaintwe emambia ya bono kulende asare na semeremo yobo koreri gamaiga yomolisia Dominic Bosire bwakire happy Sabbath bia mole karibu sana asante sana omolisia nyasa utwanchire se lesson yetu anyaleko batogo chaka nturagenda kegima gatukare ase okorokeri gwakane eminete wiki ya kane ase koteye na astwanyaleko batogo tuara ekerenga ekenene gyokorangaligwa kobagati yabakoreri bali bo monene oito Yesu Kristo kurwase kitabu kilia kia Mathayo emerongo ebere na isano na isato kefungo ya 19 igehota bangeri tunyarako batoko bakora bonsi banyarako ba aboro kintu tumulisi nyarako gutora so gusaba kigima tunyarako ba to so seleson tusabe yasaita tanaenda se mwambiye twakira asuri buna abana bawo barabareu tokubulita ngani tuaberekero komajane ibitu akorera subusu wao na ndo ikekuruguro rosio bamenyo bwao ime yaitu elie karoto usangari ngana lia okwana gwetera asetore na kiroyo mate bamina Yesu no motorie bobugimo bwaitu wanje kwa koreke atwasaba gwetera asireteria Kristo Yesu motoria amen bimono sana tuachakire emambia ya bono nga twatika batagota bali boliriago na boigo ekerengeri kiago nigo kirabe kingencho na bali mogenda tukaba gutuma ujumbe ya ino asante ntochiro cheka igango churigo litora senchire bwikira nabo Fred Nyabuto Vincent Menta abo Naomi Andrew Tamazo Close Nyakezi gatia bande abange Sevanie kiongozi Tais Matinde ya Messi na Karolire mbiemono kegima asijumbe chino emsorengi ya kochirigilitore agumagega badai chinga kitogendrete amo na amaigerio ye lesson ase echuma eye nigo twanya toko chaka nekerenga ekerne kiarenga se lesson obokoreri bwanya sai no bokoreri tukaroranga ngire kiarenge ekerenga ekenene kianya sai wetera asomwano Yesu Kristo nyarako bagwikirania ekerenga kiria gyokoboria mwanya bantu na kiarenge kerenge kenene kianya sai asinge nchumanya bantu nyarako bagosalia korwase omugondolio Eden kulende omurobelio bukumuirania na kuirania obosera bubwamate bukanyarako babugo chaka kegima gwetera asogo chako mwana oye Yesu Kristo omurobelio oyino rogendrete gwikira chinga kibunechi omurobelio bwokoboria mwanya bantu kero kende omulisia twakore chingoro chito
chabere chinkongu kegima kolende nyasaye nagenda gitoko baga guturangeria ase riogiria nyari toko bakorangeria Adam na Hawa akubaboria ngaimure amena erina riri bori na ntutukale ko batoko bori gwa emambia ya bono ngaitoberete kolende no etu achire maminje no kugani kwa nyasaye ribori na rierio agotenga tunyare ko batoko mwiraniria sare kitwa matabiria sare na era nyare ko bakwire gitambukiro kya bene yugotoirania ase obosera bubwa mate obore obuya kegima gosanga ase obokoreri bwa nyasaye eri to gosanga umulisia neri etakero kende direri kongu buna into mwanya bantu kuri apply kuri kwa nambia lakini kolibeka ase bikora tegete tutaraso lesson imeri eteli osanga ebintu tubya kawaida byo gosanga nonye ndagera umaita bantu mparoro nonye gosanga ndagera yuka nemechando ekene kimanyiti goseri eteli ogosanga anakira nyara ko bokurigereria nande nkerenga ki eriteli kabwate ase lesson ye erieteri ogosanga igori kutumika ase okworokia embuya obuya bwa omonene bukobogoria abande chigurube chiabo yes ogosanga nokobogoreria abande emechando yabo kwayekora kobe yao ase eng'encho banchete na ekero kwayekorire kobe ya ase eng'encho banchete barora obwanchani bore eme yao nabaro bakora boigo buna gwabakorera bono tutaragenda ase okwigere gwaito kwe lesson abanto bari baita abakuru totebe seito gusiga kero nakinite naro omoke nare korora ng'a abang'ina baito bari abababa maambi are korosiero ngori ubika ekirandi nande bagatwarire ndagera buna ndagera yari etumogoroba obukimo bwobori borosiri ching'ende nchiro chinsaga nchiroba gachete ise koreka n'omonto oetire ensaha ogweta igo okogenda enchera akumobori ng'a omokwani mobori nakomanya ekero amobori nakomanya ori omotebia kayia ogochia karanchungo gochaga atomanyane erigenta amatebi n'abagusi baito mbamanyete bo ocho omoe endagera ogoka ng'a rituko eri nyasaye onseseririe ase okonyorera omogeni eye nero yarenge embuya abanto baito ba kare keria abwate egeke osanga nabamwabo ekende nare korora nkeri ng'omonto ore omotaka narocha amatuko aria igo bare komoanya n'omogaka obwate chiombe chinyingi oyonde eng'ombe sagari ekero amoire sagari batebate tigebere bwoye neranye gokamera abana obotaka mbo baita keria abwate oyo mwabo nero bwegoke komenya ase obogima obo eketogokeruka ogosanga amatuko aya achire abanto tomenyete ase okwegimeria yes lakini nyasaye oito oyo otorangeire ase rituko riarera ase ogosanga ebiaye n'ogosanga obuya bwaye n'abanto baye yes kworoki bunare oyo bwobwanchani okorwa omonene nyasaye emeremo yaye nokorwa nekero arure osanga amo na into biri biaye bionsi igo rero ekero togochikwegera ase ring'ana erikuru kwogosanga ase obokoreri kwetanitie ase ogotebia omonto ase amang'ana igoetanitie abokomotebia amang'ana mosange naye amang'ana akomoa obong'aini yes chisemi nagochikomenya naende nabetagete mosange nere ebinto biri bikogera obogima obogenderere eye nere embuya omonene nyasaye akobeka ime ya abanto baye pia mono kegima nembwa y'omonene nyasaye omonyene nabo igo ikanyara koba gekororokana bene gwetera ase ogosanga obwanchani bwaye gwetera ase omwana wa Yesu Kristo na ntubono onyare koba gagotoa buna okorangeriwa ng'a naino bono kimoitaberanire
amone riogeri mwanyare kwa mukuru kwa abana na boigo abatomwa as Kristo na inibono embweye eyarenge ime gosere ime ya inche buna tatomino na boigo omwana one Yesu Kristo munyare koba mukoye tuana geko rekerenge kene umorisia gotokare koba tukurigereria omokoreri oyomo ime Biblia asilita riaye Ibrahim gosa Abraham oyo obetega kubikwa asensemo erinde anyare koba gagwikirania obokoreri bwa Nyasaye gwetera so gosangana gekogere gwikiye gosechume ngima igotoko gitumurigire chimbwa chia Ibrahim echo chinyare koba chikobaganwa ase chinsemo isatensemo entangane nigo arenge korosia bageni morisi na kwanere gore korosia bageni ntorigere guchimemo no kigima nembwa ya kabere nigo yere yobwanchani neyo mwelyo kabisa no gosaba asikirenge kerene ekefungo ekenege gotora akorwa segetabu kya Yohana 13 ekefungo kya emerongo 34 wikira emerongo 35 Biblia batanga ugochika okoya nabaire na kuoko obwanchani buna nabanjete inwe na ine mwanchane boigo igo abantu bonsi nabamanye nga naboro kiwa bane more kumurabe n'obwanchani inwe asinwe tumade gosomora sinake bekirebia ntegetengiranire ekefunge ego tanga ogo chiko koya na baire na kuoko mwanchane boigo buna nabanjete inwe na inwe mwanchane boigo igo abantu bonsi nabamanye nga naborokiwa bane more kumurabe n'obwanchani inwe asinwe turarigereria sekefunge ketu yani nga identity okorenga identity yokobo morokiwa o Kristo no bwanchani togendera mulisi pona Kristo agukwanera aborokiwa 12 yes konje yaikiringa kya guchikurwe arange guchikurwe kemwanso kyo mwaelio bagaikaranza semesa basangie ndagira abayahudi nonye baringi gesukukia ringe gechore kya Nyasaye yes mbabwata machiko yike mwanya bantu yogweyanja kubwa gwanja abamwabo ngago gwachiri kurwese safari yao ogoikaransa omuntu okuruku musombo cyo gusibya amaguru kera usibya amaguru mayo gucho sae sokoragire ndagira manya ta ugusibya naboga nyiteigo na barbe karo baika bagaikaranza bakweburinga etu arangeri ubona naboro kuba eturi kayo musombaro gutusibya amaguru bagaikaranza kero yomege ko no manene uringi na yesa karete getamba akebo yase kebono kiaye akabika macha sebesini aganza kubasibya amaguru yo maso yo mo yes ogo ikese Petro agakana ya no manene to gunsibya akamateranye tingo sibigo tori amana inche akabasibya amaguru ogo kora akamateba inche no mworokia na ende no omanene amoko no ko mworoke neke no mworokine no manene lakini rara na abasibya amaguru na inu musibania amaguru inu aseimwe yes ogo kora kuruma otenga no gochiko ko yina abaire na kuku mwanchane inu aseimwe obwanchani igoboko gero umuntu bwikanya obugori chigurube chyo yundo mokorera lakini ekere tutanchaini omuntu akobo manene abarense yayeta akobakorera ereno manene no kurangira ukumu Kristo no kobo musumba bwa abandi buna yisa kite akabo musumbu ito asobokoreri ngobwanje libwa Nyasaye bataito gwikanya na gokorera abandi pona ago kurigereri no anu musumbu tu guchikurigeri kurumutwe buna arangiri tugo yiga Abraham obogima bwa no gwikanya ogima bwa no bokoreri ngano ena abantu barenga ase nyumba yaye arenga mokoreri bwa abantu baye nonye mwana ori omwabo mumuru omwabo rukulo yes ya roti Musa oyo Abrahamu arenga omwekanyi ngano ane kero baika Kanani bone Nyasaye murangiriti akamoensi yonsi ya Kanani ekeranyora ng'abasumba baye n'abasumba ba Luti nkurwana bari agekanya agatebi Luti nga Luti omwana ominto ntokurwana ntu n'abantu aba mogaki chora ngunga nga yogochia utana Abrahamu aitukana yes nga kya okorekanye
aerotiri baga achigochora sakoba na nero etweira na nero etweiri yes loti akamenya gochora Sodom gochiese Sodom na Gomora egekoni go yaringi nsentobu ebwata macha amange endagere yechiombe agatigera Abraham uri Nyasaye ete nseria ensemo etabwati mache naende etabwati endagera naende Abraham agaitaba kaisaneka igoso gosanguko otageto gwekanya ogwekanya okonko ogocha bosa otatigarioka Kristo Yesu okorera obomenyo bwaye emeye enkoro y'omonto nase obogima bwaye bwensipi Nyasaye yamworogereti egetabu nkera kia Moses atekemugokie kia gatana kabire goteba ng'a ekeene omonene Nyasaye tana gokora gento kende kionsi yes otatiga oorokeirie abasomba baye ababani n'obogima obo bwobwanchani Abraham gakorangera Nyasaye amworokeretie obogima omonto omokristo agochikomenya nonya obwato obore bweke mwanya bantu omochaka na 20 kimugokie kia gatana kabire Nyasaye agateba ng'a Abraham n'omobani omobani o Nyasaye na Nyasaye tana gokora kende gionsi ataorokereti abasomba baye ababani igo amworokereti igoro y'obwanchani obo na Abraham akaboitaba bokamunywa ase obogima bwaye bwensi nogosanga kware amina sana emambe yabona enamba ya SMS eregago ase TV yago nero ratumie gosange kerenkere kiao neribori yago amona into nabo igwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo igwetera YouTube Ndizi TV News ngorigere tore amabulino ne berengere bino badai umulisi tutegete tuto skauchi mutwe turarigiriria embwa eria yokorosia abageni ase gitabu ekikimo chakano 18 ayamo ikare 15 ubikose 15 chingaki Ibrahim Abraham arenge oisran stege siri kiema yaye engaki yomubaso omororo ye tiarenge kerokende enaro yaye lakini korende engaki buneyo abantu bagaisran siri ebiriri bare goikaransa na ekerago ikaransa sekiriri onya kurigereri bunensere ntote ebiriga iganga aekera ari goikaransa na amenyete na abantu bande na iyo yaringi naro y'abantu bakare nk'umuntu urumugambi bw'abandi akobera geita kyomuki yes na Abraham ikaranse kiriri tikiri urugeita kyomuki amanya korora abantu bakuru muino batatu arenga n'abantu andi baguchiorogendo rutambi abagendi abantu bakoende sabaria barosire ekyareriete naenda amache ngakinda bulite tamaite ose Nyasaye akamenya kabwanga akabarigania karabarigania acha akabatebia akateba manenone ncho karansa ba amachi mwisi bya maguru eyaringi mbu y'abantu bakare umugeni gachire kwa mu amachi mwisi bya maguru ritangani na ende riri mbarose no nyendagera nkege rinde muri Omaya kogendera norogendo. Bamaya kogendera norogendo. Bamaya kogendera norogendo rwabo. Ekero bago amyo ateba akamnya kanyumba Sara. Rosi keki bwanguga nanchi tigamyo kegitindi ndete eri aningi ya nyenyera abageni. Akanyenya. Akaba bakaria. Pone ekero bago ikaransa bakoragira ruchi Nyasaye na malaika. Aliyo manago ja kuyurukia sari nga nero uyo. Amatebia Abraham kaisarari. Ngari uchimaga. Omwako gocha enga kienga buneye. Lenchiche Sara nanyoru mwana omoisia. Nariwago ja gukuminga bwa iganya sauringi. Nainde iga abono Bibilia yatubikira nga moba yani motiga korosia bageni. Korosia bageni. Egekwera nabo korosio kagetenga mwanya bantu kwarosia ina malaika kwarosia. Ai ningi Yesu kwarosia bikomanya. Yes. Piemano. Gembu yaye no gusanga kwaringi koa abageni. Onde bwensi yorugocha abo maneno usomoke. Asenka ya Abraham ariko konyora. Are konyora. Omanyete yakira naligereria ya seleso niganga gwatira ko bagota bomorisia engakikera
Abraham akorora abagani baria ritangani gakobasasokera kigima ebibilia goselesoni atabanga Abraham nere uchiete ase barenge nyuma ya barabu bataracha ase are enchirende naberuete kurume aye kwene kibuno nyare koba gakogenia abagani kero kena botoreburie Abraham matemero benera akorete gari abandu nagotanga uchumi ya Kenya umurisi abere nkomu konyora obosino nyo motoriro nowadays is very expensive abandu abange twatwariro bwoba bwokogenia abagenia singi tokweburinga baracha nke bagocha kuri Abraham era nachita asiri icho diaye akarete kiarete Sara ogosauchi aria okorosi bugati gane keke kabaretera bono yatoberera komu una mwanya bantu kero kende ikinkebenye getango higototanga kwarigania na into abagenia singa chito obungiti teyembu ya Nyasaye okurwa nere mbiyo monene na nere okurwa Yesu nakwanite genteke monga mwitandira inki morarie inki morabiki oteba rora kinyoni cy'iguru yes nkiana kogeza kibike kiage no bunyansi mbwana kwerose likianga lakini Nyasaye akubiragiria egende geko ero obungiti boko base enkoro y'omuntu nasinga enchungu biye buri bwa Nyasaye mborabaho ekero liria Abrahamu arangereti wombana na mworogetiwe se mission ya yenerenga igago kikobo guseseni gwasa abantu bonsi bense igachite nebirengerenga inchino y'ubwo guseseni gwa ngoseseni abantu bonsi bense rora abasomba barenga asenka yaye ariko baseseni asiringana yes obaseseni asuko barageria nonyelo tioche to moseseni ase bintu byonse paka nonyelo tiakigera embya yobukanye yokogenia abageni kurwa sabra igembwe yene yomonene tiana koba aso omuntu onye Yesu taigoro tangani asenkoro y'omuntu kera Abraham riye itebetu wetera asenkere yokwigena yes igarwete ribaga Yesu agaikaransa ase enkoro yaye buno omogeni naende okora obogima bwaye okomatebi bintu agokora igo bona Abraham igente ikagokora rigente kitari ya kawaida ase omonto rora ase Matayo 22 ngokwanire ng'omosawo oyo omomondo agacha ase Yesu naende yabwate nibenene akaboria omonene aye omworokia omuya ngento ki 19 Matayo 19 ngento kinda akore erinde soso burutu bwa kare na kare Yesu akamatebwatia machiko kamabori machiko ki toiba totumana nayande torengerie ebintu by'yo mino naenda akamanya komatebi gento kendo okora nkeringa yes osikeiso na nyokonaria matukara amangu umusauri akamagomatenga amachikayo sinabwatire kuruso bwana ngento kinaende keborete goetania aya akamatebi genda ni byonsi ebyubwate ogabera abatakochicheri nonyori bagasoburuti bwa kare na kare nande Yesu amwanjete asenge icyo umusauri yanjete akaroranga negentege komusana kurusie nibo yaye erinde asange n'abataka obogima buri twanyorete se Eden kurwa sori omobe pwaso ete Adamu obogima bwo kwegemeria lakini ekero naende omonto amwitabire aitabire omurobiri bwo gotoreka bobuye bwa Nyasaye oyo gosibura omonto kurwa sembwa yobwegemeria n'omwana Nyasaye onye tayo nekekora agoteba simata Yohana 15 kibungu kia gatano nga njento iyo kende yosyo ndikiryo rakore igwembweye nokwama wa Kristo eme y'omuntu ekero amayubu pia mono kegima emambia ya bono na bera rokana ngana ere enkongu kegima kero kende nga umulisi atikira ko bagoteba litangani pino gwanchirana ngatigantumeke buna ekebekero nonye ni tebenga ndinta bwati kendo weitio kotunya weitia nga pagani abo ndageti bache bona umata literally umulisi ya imebwekane tumigeta se Biblia ene nganere wazi abana abageni tuna tutaranyirigire nonye kemuika gochime mono literally abana abageni bare gweta batatu
abantu bagotache bagweta batatu barosire no kubarigania igo kero kende nabo turaje tugumenga ebikone binene mono tugene tokora ase chinga chito korende ase gwetera chimbua chinga bunechi nabo koranga twanyare koba tugoikerania omoroberio onyasaye go justore egente kemonkiringa kero mogeni goche senkatenga no muntu kawaida busayo Yesu agocha ase tore oetera asabageni Matayo 22 kimungu kia 30 neke mukogenderera Yesu agateba ng'ana kero Yesu arairani oburuti bwaye nasangerie abantu b'ebisoko byonsi yes ase obusi bwaye amanya gwatanana buno omorisi bw'eking'ondi agwatana ching'ondi n'echimburi ase okoboko kwaye gwokoria abeke ching'ondi nokoboko gwokobe abeke chimburi amanya goteba ribara ase okoboko gwokoria ng'a soa ase omwandu bw'oburuti mwaroserete buna tata ensi yetarabikwa oboruso iyo eyi Matayo 24 kimungu kia 34 ng'ana bare mbamuburiga inki wose gwatotebia erinde aba bandi kwabatega ati anarenge n'enjara mukang'ankaria narenge n'erang'o mukang'ankania narenge nyagitari mugacha kondora narenge echera mugacha kondora gutana mang'ana y'ogusanga bamubori ndi twakoroche okoraneri Yesu akoraneri ase gitabu ekio ndaete tasome toigung'ang'a ki Yesu akoraneri ase ring'ana indi twakoroche tugagokorera yonsi ogototebia ochakere kimungu kia 32 gotirimboka nagukwona ng'a indi twakoroche akobatebi narenge n'enchara narenge naki indi twakoroche kimungu kia 40 goteba ng'a nomoruoti nabairaneri nabatebirie ekene kende yonsi mwakorerete ase bari baringa bake baminto n'enche mware gokorera kende kionsi keri mwakorerete ori baminto abake kimungu kia 40 inche mwakorerete igo ng'a kero Yesu agocha Yesu nabarache asore buno omokungu omoboraka oro omotaka nabarache asore buno omwana entakana nabarache asore buno omwana omotaka otabwati chianga ogotara nabarache asore buno omonto ore goita nchero ore n'erang'o otagete amache gose otagete endagera iga ekero obuya obwa Nyasaye bwabeire igo tokomokorera Nyasaye goetera ase bari tokorora na Yesu nabakuyonchora arorekane buna no igekora noe nase Loti abachete asare bari amaraika bari mbachete buna maraika bachete na mwanya bantu pia mono sana emambia ya bono omorisi ni toborania ya guchimutekera togoska kero kende onye yare konyarekana kero kende Abraham tanyara kobaga kogenia abageni baria batatu bachetaria gekorangwetera asa okobagani uko Nyasaye nera kanyorera ribaga riogoikirania gose kwenana eira inga engakibune yo mwaka ore kubwatia Abraham nigari guchikobaga gusenigwa amono mwana gweterase omongino wa Sara ntokwanere ngane yinga kero kende na intue chira nchirororo twanyare ko batugutanga njito ikera kero kende gwetera ase bitambo kero avyo bogima tokonyara ko batukuira gati yabo ogutagenia abageni tokwanere igoro ya Abraham Morisia onyare ko baga guika ase ensemo umuchurio Kanani twarore ng'abanyare ko bakobagana chinsemo chiria na Loti kurende na endo bugimo koranga ngunchurire bukara sensemeye kono tukari kuba tukurigireria embwa yobwanchani obwanya toko bokorokana ime ya Abraham guchakera oyomo buna ntu mwanya bantu ntobegete nonya ba Kristo ntobegete chimbebe nchiriria abafarisa nchirota intu na basamaria intu na abayahudi omanyete titoli gosanga asubo mwakira litukubuna lero igana botomenyete kontobegete chimbebe ntobegete mebaga twata nande omugaka osomorisia Zedekaya ocho gusaba ubukombe kwamwa inkyo tamboreri nango mwakwarenge nkware kombori itangani omayago karaki lakini embwa yobwanchani bwa Abraham iganyata ko baga kubobeka across the board ase baria bamwegenete barenga basani bae nabo igo baria batamwegenete omonene na gekogera airete ribaga rinene riogosorora
kwa niaba y'abamenyi b'umuciĩ o Sodom na Gomora tukwanera so bwenke gimo mulisi bono ritang'ani iga igekara gukuonageria obwancheri bwa Abraham gochiasa abanto ba Sodom na Gomora egente egetang'ani ng'a okwarigania ariganitie abageni ori batatu igo bagerete bagaikaransa bakamoa obobisi bwa obogima nekero Nyasaye agoikaransa Abraham iga are goeta gochi Sodom na Gomora akamanya goeterwa Abraham na bamanyete gekoera aeterwa ese Nyasaye akorora atambe amang'ana ara asare nayo obobisi into totaikomanya nekera akura atebirie Abraham gaiga ng'a kayo murugi osarare igare maegaiga omonene akamatebie kene nimbairanere omwaka ogochenga kibuniye na Sara omurugi o nanyora omwana yes ekineke ngo gikome na gatano arimo ase ikome na isana isatu bona Abraham ne akorige ngagwa ko Nyasaye ndoche na ndorenge bono manene kero Sara asaba asaka kura amuburi Sara ngeke rosa ogoseka ngendo kirega kumwa ase Nyasaye omanene agakura akaimuka agende Sodom na Gomora nao ekera imukira kogenda na ina bakuburi okuburi kano manene gaiga ngaki ekene kiringe kimungo kiaye ige 15 kabiri nerio manene agateba ine ekene nimbise Abraham igento ngochigokora igekora na amanyire ng'a nabo omonto ro manene bwechinguru chiene na sebisa kubyonsi nebisa kubyonsi biense mbisese nikuwetera asale yes egekora nachika abana baye n'abantu b'enyumba yaye babwati enchera y'omonene asogokora ariara ya burungi nerio omonene akamenya wansa otebia Abraham igenda gukora nao korigereria ari twasomeke mugokeri kia musinga ki ekene omonene Nyasaye tana gokora kende yonsi atatebetie abasoma baeki ababani na Abraham n'umubani twasoma se 20 kemukie gatana kabiri ng'a Abraham n'umubani Nyasaye agataka umuro kimirubiri yaye agukigokora Sodom na Gomora na amaite ng'a Lot na ari umwana umumuro mwabo na indi nasomete enkore ya Abraham iki Abraham agukigokora ngekora Nyasaye ko yabikirinda uruki nkiringa amang'ana aya igakoba kirori ng'aba moitabire n'abantu bakuririra abandi Nyasaye tamanyete namanyete kerese enkore ya Abraham namaite ya Abraham atete gukiko akayabika sing'inji yawo na inchi tororenga ekero twamwitebire Kristo Yesu embu yaye abeire mbe yaitu ogwechanda gwaitu nokorera gwaitu nokuririra abantu bandi negeko erabona Abraham akumubori ng'aki omonene wateba ngochiore Sodom na Gomora kwaigurie kerero kiaye ochigosirie omochiuri uranyora abantu 50 abanyaburungi ochikobasiria amona abantu abanyabibi yes agateba asing'inja abantu 50 tigosiria agatirimbuka paka agaika 10 agateba asing'inja 10 tingosirie mochiuji igogwete ng'aki Nyasaye yakobeka ng'a nababa bere batatu banese baro abaro omonyo bwense egekora Yesu atebete se Matayo elisana kemugokeiko ng'a enwe n'omonyo bwense emberemo y'omonyo ninki nokorenda ebinto mbisa reka mbigunda ng'a sing'inje abantu baratuke 10 nense yaitu urabona tatebe Kenya yaitu Nyasaye nabwata abantu bae baro omonyo ekera gotaka kurambura okobokugusiria nando teba sing'inje abasomba bandi bari baro abake yakubwate emichando yari ngoticha igobona Abraham ekaraikio agaika abantu bari goika okuburi gaki ngekora Abraham akuburia ekera Lot ase gitabu ikikia omochakano 14 arwa ekera abantu bensi asa abantu bakurunga shina nererie Babylon abaruti orengo na abaruti bamwitana ine bajite bakarwania burutio Sodom na Gomora abaruti bande babaitana ine bakaira Lot akairwa akabomosibwa bakamwira na abana kamwira na n'umurgiyoye bakaira n'abakungu barengo nenibo
Abraham ekarago chikuigu ngaroti mu murumino abantu bali babwatitwe ngaroti mu omwana mu murumino oirirwe roti akareta abantu bayigiriti bayiburitu bwaye bare kimisa to na 15 akabaire butuko bakarwanisigi mbakitiko itabantu yes lakini bagasibora bali bayiritu pone karo bakire umurwoti ya Sodom mwago chigochanga gaki Abraham bakorire gente kiya pono nchige ndo korani keiga enibe yonsi kwale tango kwande Abraham akana yaya tindi koira no negeke ndagererio ka abantu abande bagenda barwanisigi bari nero lakini nchi yaya obasuko goteba ngana liaki mwatenenki pono Abraham yes. na nchete omurwoti ya Sodom na nchete abantu ba Sodom nekara ko ngumuchiyo yingu cyusalibure obwanje buri bwaye bwarengi meyaye nobutumu buri atume tungaye koitera asure nobuzise bigwenza akainyura egeko yarakurira ngarende nobasiri permission yo muntu kurukonya sai no kurira abanyabibi utara akurororo Yesu Kristo embweye ya Abraham yes ase abaibirania isana ibireke mugukia ekemeronge bira bitano iyo tenga igai karansete asoko boko pubolyo boko likwanya sai akonya gutosabira akonya guturwanirira na Abraham na ari kurwanira abantu baria nere mirimo Kristo akora igembu ya Yesu yarorekana tembe ya Abraham yo kurwanirira. Amina sana mpie mono kigima ase elesoni yobwanchane bwa Abraham gochia sekera oyomo akanyara koba umaite ntorocho bwerania umurisi bora gukurwa ase umubaro iwe 50 guchanse gwikagwo no bwerania gati ya Abraham amona Nyasaye ase kerenga keria rota no nyabanta abambare abanyabibe mwanyabanto nabo arenere anyare koba ga kumuiranira Nyasaye ase kerogeterinde anyare koba ga gusaba amabera na ndanyara kobaga kwa berwa iri ngana twogenda tukobatukuriria chimbwa chi Abrahamu chinga ki ere are asobo koreri bwo sanga twarigere mbwe ntangani eria yokogenia abageni nabo igembo ya kabere ubwancha nitutoke togenda somoti mukomwe kigima chinga kibune jito kwa libaga na onyara kobo gusanga kerengeri kiago amuno intugwetera SMS nabo igemitandao nabo igoliboria okero atware emambi ya bono ekira togenda tokobatukusanga amuno muri sio moti mukomoka kigima ngora na tora sensemo ya kabere ya Magerio Yeleson. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ekerole asumu chibwogembo nichisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na iseto, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo koreli burange na sore omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemeru ngebere naine
Bono onye kendegi akorekanire ase kenyuru kiao ekio tagete tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye ase simiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime kwikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yao nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo rugusi asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Spexels Opticians abubale si kliniki kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongo 5 na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote.
nikwarigirie obubwenia asumu chandu bw'uburwaire obere kugukwiranirira bono Eva Health Multidynamic Hub ni kampani y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwaire amange amariogo ayo niga kubwenia amarwaire buna oburwaire bwa sukari, arthritis, ulcers, asthma, amarwaire ya komenta baga chinguru chubosacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia oburwaire bwa sickle cell anemia ayugutanka oburwaire bwa kansa boigo oburwaire bwa prostate asabagaka Samalitanguru Duncan Malitamulias Gonde omulisia w'ekanisa ya Tunga SDA Church kalina igwete Eva Health ya kire ase Kisii igona atendete clinic kyabo abosongo ase Family Bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwatani 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitega se clinic Eva Health ga Bosongo ngaira Mariogo ari abira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amagacha Family Bank second floor room number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Yamano kegima umanchu muligerelia na inde bugeta seni Ndizi TV ntunda ya kabera magiro lesson emambia ya bona stoko bato kuligerelia igoro chinchira a to bwena na into we somya kurwa somo somba na inde omubania omanyete elder for the first time to be very honest bibilia na aligerelia se eligetenga Abraham tarenge tu omusomba bwo manene kurende nigarenge umubania nengana kero kende neso mirerenke nikegima timatiko se ayo mwanchu muri konya no manyetenga Abraham kati era koba omukorero ibwerwete asinge ncho yemeremo yo manene nigo arenge umubani kurigere tole bitabo byabani twarigereria butokorora Danieli abana banda bande kurende kumbe ababani mbarororo wanyaza ko baguchaka enjiri na gutumeka asinge ncho yoborori bwokweneka banyare ko bagwikirana tutaragenda somo tumuko mulisi antonyara ko batokuligiria embwa ya Abraham gwetera ase obwera ni bwanyare to ko bokoreka nororo ikiro bwera ni obogendere torro ikigwesokia ime ase embwa ya Abraham no bwanchani timayetikero kende nesinge nchabwa to bwamati bwange mono nabanta ba Sodom na Gomora gwetera omuro mwaboroti gose no bwanchani lubwarenge kata across the border mayetana bogota esinge njokero kende ababarenga abairi na abamate negeko gere anyarete ko bagagosora omone na nyare ko bagakwabera agosaria emechi ya Sodom na Gomora ya ekero kurigiria si Yakobo 2 torigiria Yakobo 2:23 tega te abuna marika machenu agwikerania Abraham akamwige na Nyasaye nera akabariru burungi Ririe karabari ruburungi akarupwa omusani onyasaye. Yes. Ekero umuntu amwitebiro manena itebire kirengana yaruru asumu nyasaye. Egendo kyo kumingeri nyasaye agotinye bibyo byonsi pi ogosibyo gochena ogoteneni munandi yotana okara kebe no anekamo. Danu musani one. Nekero kwa beru musani oye amangana na abere tu kwigera kurwasa matuka etiri asiyo na 14:23 oimuko joso ime yawo orosio bamenyo karo sirio bamenyo ime yawo bone mbi yaye ko bimbu yawo bono sing ngaki yakora asinge njiyo kwigena so mange kabunge kise tabukia Yakobo 2 Morisia
aba nate aba Yakobo ibere kemukemerongo ibere bitatu Bibilia goteba iga amariko agaikiranigwa aria agoteba Ibrahimu nigo amwigenete Nyasaye nase ng'encheyo akabarua koba omanyene oborunge igo akarukwa omusani Nyasaye irana naende Isaya 40 ekemukiaye kia 5 na 3 Isaya 40 Isaya 40 kemukiaye kia 5 na 3 Alright, toikiroro murisie Bibilia goteba iga kurende inwe abaisiraeli abasomba bane inwe n'abantu ba Yakobo nachorete inwe nigo muri abororeria rwa Abraham omusani one yes kurende inwe abantu ba Isiraeli n'abana ba Yakobo abororeri bwangu abasomba bane nachorete abororeri rwa Abraham omusani one good yani nga kamwige na Nyasaye nerie karaige na yes Nyasaye kana chekine wero omusani one akabo omusani pia mono kegima ekero na intu twana chirikine twa mwigenire yes abaruminye kemuge ikomera kemo twa mwigenire Kristo Yesu asenge yayo igo tukubarirwo kwigena kunga kuri kwa Abraham twamanya kuba abana ba Abraham na intu twakorko babasani ba Nyasaye igabarumiye yinye kemuge ikomera kemo yes n'abagaratisa kemuge kia 5 arimo abantu babwato kwigenda asomane n'ubuna Abraham abwate ebakorko abana ba Abraham nebanga mbayibore tuasa manyinga kuna bona nje manyinga kimbwata na Abraham taiyo lakini ukwigena kwane kwagerera na arukirwo mwana wa Abraham nayo mwige nyotegerete bunure iga ukwigena kwagerera kwa arukirwo mwana wa Abraham onye kuru mwana wa Abraham na Abraham musani Nyasaye naye no musani Nyasaye bia mono kegima ande Bibilia maite kunya gotoinyori kirengaki kirengaki nga onye mwana inu mwarure aso kubwata gosemwa abeire no kubwata na amo na Abraham igo bone minute nganya Abraham orengo musani one na inu mwabeire gaticho abasani bana basumba bae bia mono sani mambia bone kerengeri kiago nigo kere kingencho kegimekero sange amo na intu elinde tunyara ko batokumanya ibori kikero kende kwa bwate na kero kende ekerengeri kiago kubwate kana nemeroberio nene umuroberio oyo bwansu bwa sabatonte ketenda rigerio muri SMS beresa toiga gati abari bagenda to ba kwenekia banyare ko bagosanga amo na intu getera se mitandao alright konya kuigoraga iga yes nareka iga koroko waziri mkuu good morning all Christian Jesus name happy Sabbath live watching Bible from Doha Qatar asante sana Sara Kerima koro happy Sabbath yo bwancha agota happy Sabbath oyo mwancha watching you live korwa Gulf asante sana Sara Kerima tumepata ujumbe yako Mildred Momanyi happy Sabbath from Menyingua SDA Church salima watu wote wa Masimba specifically kanisa ya Enchoro ama na Masimba SDA watu wale sabato engi asante sana Mildred Momanyi ujumbe yako ya ikire gatia bande abange ni Ndoje Steve Matinde na boigo omosa bonsi no bali miyo murobere tutangalia angalia ujumbe chino timo kumya kira togenda tokoba tukurigeria ensemo yo mwero nandi nachika ko baingo kwa eira omwancho murigenga entunde ya gatatu niko togosanga amone kwaya ya obwoyo SDA Church kwaya imeye studio storage ko batogosanga mona barabo umurobere bogosasima gwetera asenchere ya matera gotoskare togenda ale chingaki echo chiko ikantu nyara ko batogosanga amo nabarabo umurisia asensemo elia yobokorere bwa Abraham ase summary turigere tu obokorere bwaye ase emirimo ya Nyasaye mboro byobo tu turakunera igorogoro nga ere nanya to ko bagotumeka gekogera ebibilia tenga kurase tabugikia musi twatebanga emero beira simekirane hose ababani banyara ko bagoteribwa erinde maya gochikoba gegosoka gose koba gekorokegwa bono enchirende obokorere bwa Abraham asubwe kabisa se Samari umosomba onyasa urigere tigaria utaramanya ubugima bwa Abraham asobo koleri bwa yasembere mu Nyasaye nereyeye Abraham bona abasomba bande bonse bibanya Nyasaye barangeriwe
Yese karatara agenda iguru na tebeti aboruku bayenga inui mobe birori bane. Yes. Birori kibakoba kirori munduki. Ese ya chagete iguru asegati ya Mikaeli nenchoka enchoko yukuru kusaitana no mogenki. Yes. Igere segi saitani agoteba nyasaitari obwanchani. No manene eatete kuruki ngere no obwanchani. Ekaro saitani yaruane sigi aseru kuruguru agatambukie mgwiye gute gute asetole agatubero keringa nyasaita ibwanchani nanga abakorete mababunerare. Omano watebe ya gakinje no obwanchani. Bono elio abantu banyare kumanyanga nyasaye no obwanchani akabu umwana wa Yesu Kristo. Egeko era kuri ese gitabu kirikia Matayo kyayo amachakano isatike muguyinganga nimbe ko bisase gati yingiti ese gati umukungu n'ingiti. No ibero umukungu ndo akengiti umutwe. Yes. N'ingiti ne murume gitingiro akariye irego ya Kristo Yesu gocha. Ere no mane no riguru. Atiri mboka cha sensei abo urike ni kyo musomba achandwe abantu bamurame ekarara so musaraba gokurige Luka 22 gatenga bamutwerera amate bamwakira mutenga ubabere egekora mbamanyiti ikibagokora. Alright. Eye nere mbunya sai ayete Abraham acha kurukia ngenya sai no bwanja nonyo bwato bare bwaya asachiete asa Abraham wikira lokuru mwana oyoyo momo moima ekengwansonga nyasaye no bwanjani puna antebe tinga ngwetera asari nda aseseni ara aseseni ense na bwato kubogo komobo akamurwa pona ense yonse akare kurigererie goichana ngaine Abraham ne bari memburiete Nakiego nyarikana lakini einero bokoreri bwaye. Yes. Kurigereria akara bamaraika bagucyosari umucyo Sodom na Gomora yakorerera abantu muna Yesu akorerera nembwa kurigereria so mu bwana Lot umwikanyi nembwiye gatambukera Lot nera kera bamaraika bagwikasare egendo cyuka ko barangeringa abanene bana banye mwanyo rubia so bonega na mbaye murare ngaya to gukorara ntwese umukigari tabere town center yaga kikomoranje mbe ate kiko ko baitanchu ekaro baru bwanje niburi me yarutu bakana chekina kobo bakagendo n'abantu benseri bagakikurigeringa abantu bari bayendo Lot muntu bano mageni urigaiga bagaje gekoro konyungu nyakapu akira atambi Lot to aba muraba Lot agakana gaki abageni abamuko bakuna atataye kurara na barabu ya yali otigamba abasika bana bekungi mo bakoreke ni yonsi cyamuko n'abageni yabo. Yes. Lot ya agatwari ando embu yarenge sapura megatambukira guchesa Lot akagenia aba malaika atamaite na malaika ageni nabawe to komuruki gatu atumirwa toje gusario muchyo yarigani togosoki bono ogokanye kuguri bwa Abraham no bokoreri bwaye igana kitikine nganimbe ogoseseni asense na gwetera asororirwa n'abantu bonsi bense mbaseseni akana kikine kemo ni moigwere ni ngoro kyubya bwaye nimenya sobo itongo tinkorianania ninkorekera ringana riragere imanyikane nganje n'umusumba onyezaye nera yaringa imbo ya Abraham no kurangiri gukwaye igo arangiri tugwe agataka gukora mission yaye no bwikirano akorege kurukwanga ogwanja watata nyasaye akeigo nkuriro igore getabu gekurukwa Zaburi 40. Yes. Ore karo Kristo gocha asense ngakia kwanite eri norirerie umanya gokombea no bugima bwa Abraham kifungo gya karengo murisha ekemgo ke gya sita pake kya 8 Biblia gotebaiga ebingwanso byokurugwa na ebiruegwa tobiganetie korende amatoane watinoire ebingwanso byogosambwa na ebibe tobiganetie elio ngateba rigereria na chirase bukuni gerikire aya ngwenerete gokora aya nyasaone ninganetie ngoro wanja kwao amachikao nigo ale ase ngoro ya neme ikimungo kya kianda ase omusangirekano monene
narandirie amang'ana maya ayoboronge ayo monene nomanyete ng'a tingotanga ebikoba biane tibiya kwana komi tinyegachere tinche bweka oboronge bwao ase engoro yane ime korende nararirie obwegenwa bwao na ogotoreka kwao timbiseti obuya bwao na obwegenwa bwao korwa ase omosangerekano omonene ekero Kristo achita asense tiagoteba nachire gokora ogwanja kwao ogo Nyasaye ogochika kwao na gokora ase enkoro yane ime oteba ase omosangerekano timbiseti korokia obwanchani bwao timbiseti korokia obachenu bwao oboronge bwao ngento kia Abrahamu abisete taorokia nakobori igorogetie ari yonsi pi aringo kugani kwa Nyasaye yes ngomo ikore oime ya Yesu Kristo omoiko Kristo no rurenge be Abraham korokia bwa Nyasaye asichinjera chionsi obwanjani gochiasa abantu bande gotenenera obwigeni bwaye takorianania takoire ebyabosa asabira ababwate emechando nonye embiri abwate ekemo n'omwana oria abwate oyomo akarwa na Nyasaye agateng'a nabono namanyire ng'a nonyanchete igembweyega yes nero Nyasaye akobeka ime y'omonto omoitabire n'omotori oyo ogene Abraham nera aorogetie yes naenda akanacheki nabaibere yateba ng'a abantu banga bunaba igo bagoteba ng'a ense eye igatarika ikanekare iguru baibere ni 11 jakere 13 goike 15 kemo ng'ano ano kwagache nyumba tagacha akamenya se chiema yes egekora abwate ekerengerie kamo ng'ani mbwate nkaya iguru naonka tari ari se narute se bombura baminto akaurukibo na intu Nyasaye naraganite toyauruki Piamono kigima egetabu omorisia kiomo chakano 12 ya mo ikire kifungo gya kianda ngokwanire karigoro yokurangirwa wa Abraham na embu igwatikira kwa bigukwana no eregagwo into monyabanto amabori na mange kero kende toranyara ko batokuburi lakini erata chietu gutwara tangutangu chinde chionsi korende niganyarita ko baga gwitabira na nande umaite condition nchira mwete garia igo morisi naganinda turakirigirira tuturigiriringa na kimere mburi nabo gukuminga embwe ya Abraham na kire paka tuikazigete tuatanta umuntu okorangire nga missing ayure nonde ndizi TV gaiga inchumba kaga igo gembo stage okoreki toimoke kamera toimoke kende bono gukuminga inki kirende kwandangire gochia go gembe stage inche kindo muraria igentora ndangirire nekenekire turarigiriria gumorisirende autanga omonene agakora na Abraham akamotebia karwe asense yao na ase yamate yao na asomochio iso ogende goika ense ndakoroke amangana asekefunge getangane morisia ikira omonene agokwana na Abraham igakomotebia nga orwe asense yao orwe ase yamate yao orwe ase omoche oiso parenga turabe tayari ikiro kurangari buno kugwachire gekorege ntige tangani ebe nonya basomba bo monene karendiria bo pasta tanga umorisia Zedekaya bono ntige turarwa alikiende gake ineliogiria chiri yo kurangiria uragenda guchiari bugiranga sengicho bokoreri tibori kurabori nga yaya nimbwate omongina nimbwate yamate yaye enyombe iyo ngocha komenya nga neisa ineiga ndache amone yamate yane toche komenyororo enchirende ntubwate ebitango gose ebintu tokorigereringa iki kyari goikerana ritangani nari nari gochaka kurugaika gekogera Abraham taboretie omonene nga ekerogontebi indwe ase omochi otata oyure isoe nga iga igokongera ingegora okurwera asomenyete buya uchigoenda ase enseri kegora nembo ya nyale toko bekorokana timaiti is it applicable aso bokorerwa kila rituko una into monya bantu atobwata abakori embere mara kabere yes mbaro obo kwirigeri gwenseye nande mbaro aba okoro gwanja kwa Nyasaye bari bo gwanja kwa Nyasaye asubiya na asubobe ebaragenda ndonsise batumira yes lakini bari bo kwirigeri gwenseye na Judas ebaragenda asagi yabango tikanyore byenseye mbaro na maise itatu bire lakini mbaro Nyasaye arangiri bagendira ndonsise
omanene atebire. Alright, bimuno sana oyo onakim naye korwa Joshua Orandi. Happy Sabbath from 2 TSD. Hospitality is one of the great tools that can reach us to many people. Liboria yakuboria nga na kitora kore titu kwa moyo chinka kitore asobo kole na antro chenga igesatiriyo. Maurice. Maete egento kero ongeringa ki to gosimeka. Yes. Oyo komeri no manene. Tai intui. Maete egento yakora abantu ba ukwo moyo ongeringa ki. Igaranderia abantu takarore elinda atogibwe. Enere mechando. Tigamba testimony yem. Yes. Aso wenge mama. 1976. Abo saibwane tokarangerwa n'ikiumbe kitu kerikiarengi kiayo. Tukagenda sakuru kwenye kigara kemukorandi inje nari ngumurandi gwa sari. Tukarandi twabwate segie nene n'abantu bari forma. Tukarandi tukanywa abantu bakeba irwete barenge 30 noyo mabane. Nkarete report ese field yeito. Nkanya abantu bakumbori nk'abantu mwachita bange mwonjera abantu basininiga. Kuburga kitaije ngonjera na kiri. Tiga tokore chichuma ibere. Yes. Indu seito kanji chegocha nyanjo ngiteronge ende sanare miremu. Manya konyo mugaka tu amete ne rurenge baitani murandi bitabure kino cheto korita ikorukumo paso rukupita musi. Okono ruko minyoka wojo kombwato kongagigo obantenga nyasa okorege konete yabantu bari tu atebete baonjugete ekenyuriki gimagia onjugete tubwata banta bange nonye bari bari gutupinga. Yes. Mugakuri urugutupinga tumwari kurandira uki ngumbunero bwate crusade yayo onjo kirenero toiru buri mutuku agaje kanisa. Amina. Amaisaita mwanya bantu waruche akarora isikanga nabake. Yes. Tekeni Yesu busubwanya sai na mange tayayoka. Yes. Tuomera n'abantu abanga batenga mwaka getukarandia asigete. Amangana ali anjandire sana na nje nakitenga na chiki na ngabo umukristo. Yes. Igo aigasi awaye no kurandi woka emirimo yo gonjora abantu ne yo manene. Tiyau ye ase ogokora isane kemukemerongeto tenekemo igego tebanga no manene umwimukiriri Yesu Kristo iguru. Oikaransira soko boko kwa gwokorio. Yes. Elinda bugonjoka no kwabiri kwebi biguchya sabantu bayisira. Uyo kurugonjoka Kristo Yesu. Doyo kuru kwabiri kwebi nere. Ayego kwagenda nekebekero ayerandia tigero manena onjira abantu asenga kiyaya. Biamono sana randia tiga omonena nyala kwa wikirania emiremo yaye ase chinga kiche Lucas ongori kurua bunya meuru elda zedekano muraria agotanga na abakwanirie biamono asenga magerio amaye lesson tiga twegene buna ekero mogeni enga ne sababu asenya sa Yesu nabo agocha ase tole nenchera ao aso gwikirania ekerenga kyo monene nyasaye omutongi nigokora are ase tutari goikera buna intwe mwanya bantu. Asante sana ine ngwana yarenge karengeri kiaye Lucas Ogori mambia ya bono. Happy Sabbath agoteba oyakoro kwa Esbon korua kabeo nonde ime ya eleson no manchione korua chinsemo no manchioe kerubo korua nyabete liboria yakuboria nga inki ngeko gera ere ekitambo kero kingencho mono ekera tugusabirania baminto. Abraham na ireteri bagali na kwena kebuna onyande ko baga kubeka abantu ba Sodom na Gomora samasabo. Nembu ya Yesu. Inki go benefit umulisi abono inki. Nembu ya Nyasaye. Yes. No gusabira umunye bibe awonjoke. Noyo omuntu nakiriki na kumuita ba Yesu buno muturi oyo bene. Yes. Yakuburi embu yo monene. Yeko eri kinge ncho. Yes. Na ende Yesu otebire sabira abasani baino sabira ababisa baino. Nero gukwana boigo. Njari kirenga omwanche oyo mino wango mu bisowo. Lakini abatebire basabire. Mari mo bakorera amaya. Matayo isano ekera gukwana someone on the mountain. Yes. Na bagukwana nga basabire bakorera amaya.
igene mbuyo mwanene ekuruka imeyo muntu ekera usabira abantu. Bienvenido sana George, ni George, happy Sabbath. Tunaendelea kusikia Sabato engia na magere lesson na pasa seni wa wish happy Sabbath kuchikasiaga students na nyaisa SDA Church mbiyamono asingencho ye mambia engia agotebanga nara yaya. Era gotengunyale kobaga gwesomia obuya bwokogenia abageni. Amina. Kumbe abageni na baromba watebisi. Ebinene. Bienvenido sana. Engana nero yo mwere kabisa nakubuli ari muri singa. Nenyare kane buna mwenye bantu twanyare koba nyasata nyara koba wikira ncira. Chia masese ni gwasubu mu boito asinga nche bitambukiro byo gutanga abageni tibanyara koba wikashinga chita. Natange. Yes. Nabarabe ekero tuangire ombara ase getabu kere twasoma kia Matayo narenge nenjara mukangankaria. Yes. Digere libonongo ase kemgo kieke merongene neye mogotirimboka pune gukwanera abantu bari barenga soko boko kwaye bukuriyo bokobe. Yes. Matayo 25. Etwarigereria ifungo byego cyakero cyakera ye 30 neye mpaka 45 kemo igukwaneregeria ebyombe bibere ekyombe kemoitabete kia moitabiro manene ekyombe ketaramoita bo manene. Matayo 25 kefungo kalingo muri sia so cyakera 40 yemo otirimboka. Yes. 41. Na ikirore Biblia gotebaiga elio na tebia bare asensemo yokoboko kwaye wokobe karwa sende inwe amwara geretiwe mogende ase omurero kare na kare oyorosetiriwe saitani naba malaika baye kiagera inarengene inchara timwange ndagera inarengene rango timwanga inywe inarenge omogeni timwandoisia inarenge getirianda timwamboia inarwarete narenge chera ime timwacha kondora 44. Elio barabo nabamwiranerie omwanene indi twakoroche ayekore nenchara gose kore nerango gose kore omogeni gose kore getirianda gose kore omurwaire gose kore echeraime na titwako korera elio nabairanerie nekene nabatebirie korengana buna motare gokorera oyomo bwaba abare abake timwangorerete inche na abantu aba nabagende ase gesusuro gia kare na kare korende abanyano boronge nabagende ase obugima bwa kare na kare. Twarorerega gung'a Yesu igotogo korera omonene gwitira ase abantu baria barasobosibwe. Lekare tuko bakorera guseseni gunkoro oguseseni no mwando gw'obugima bwa kare na kare. Ebintu mbiribire nsa bikuru kutembero Saitani nkwara abantu enibo abantu bakagera enibo yense enero ubugima. Yes. Ntubwate goitani enibo yense nero no ubugima bwa kare na kare. Omwana ato endagere yakere rituko naende nato ubugima bwa kare na kare. Abanse na waranyo na enibo yense yonse bakagenga igobono mbaseseni. Yes. Lakini basirio mwando uri ubugima bwa kare na kare. Amina sana sengencho chinga kinebiro omwancho murigereria mbia mana sengencho karangari kya mbia mana sengencho yeri boririago ninde no gosemerenga twatemire kuriraneria senchira yobo ikirana sotalibeka bya tukosaba ngo moikano ronyara koba gokoena na chingurwa sengencho yokonyora amachibu ya maborio aito akirali tuko igore sabari ya ito yo kwege na gwikiragwo no tege tuiputorere kwanza magerio ye lesson asema mbia ya bonus wale gusanga amono mulisia Zedekayo njongo itonyara koba to gusanga amonere emambia ya bono timayete mulisia kigima engana yo mwerio ase amagere lesson yechumeye letanga nitiga ntareba Pastor Paul Cap ratimo narwa maiga. Yes. Amana abantu babone nga kwani abasumba bamanene semoko endaria CTV arura maiga abo goche semo tuanyanjire pastor ekende nkelinga eringa nerio gotosegeta oturangeri to babasumba manere abakori emirimo manere unari umusumba naintu to babasumba twekeye ntuga niko babanene ase emirimo eri twairwe yogomokorero manene pia mono kigima ase baria mwasangira mona intwe
Tuthe turatigira guo omorisia Dominic Bosire na nato mama igaye ase engencho agenda asobo koleri tomuganairia maya andonsi asare ne timu engima ya ndizi kira togenda tokoba togusanga amona balisiga iga emeremo engiamo koro morisia we don't take it for granted nyasanyara koba kubasine mone chinga chino na kwaneka manyara ko mo ikira na gase engencho yogo sanga abana baitongo chaka bare amata muri tkuligoro ria so barenge gochakira litkulia Jumatatu wiki yego chaka nkyo nigo bago chaka go isaransira matemwabo konia baigeta seni Kendizi TV ne timu engima yo bwansuwe sabato twabaganairie amaya banyara ko baba kwebangai no mwari mwore you know what it means kuyarigania asingicha matemu ase myaka gwetania 8 years iko konya rumana kuyarigania asingicha matemu na yo iko twabaganairie amaya ase ntunda ya gatatongwera nande ekwaya engima Oboyo SDA Church Choir banyara ko bagwikirana me studio kirenga kiabekene no kwenekia etonyara ko batogusanga amonaye nabarabo igo iguru yogo sasima gwetera senchira matero muri sibotambe megeta seni Kendizi TV mu rubiri rwansuke sabato ntwajera nitogataba amatera ninjira yamwe go sasima amina togataba nga anyara ko bagakwena no gusiri bagiri nyara ko bari kwenanwa ase chikanisa chetu amen tukagikire tugataba tali chika kichiri cha matera naliyo mulisio goche nga materi kare kanyake abalistomera nego chiaria abasayetomera committee eri nyangi committee eri chikambi echine chinga kichya matera kolende tugataba chinga kichyo tigatinyare ko bacha matera twakoganairia mayo mulisika gosoka na twakoganairia mayo sengicho bokole bwiri tukoligima wikira nande sabatende ogotora sengicho gosaba astogenda tukoba tukunyora abana baitu bagenda tukoba kwirigana sengicho matemo manene tosabe yasaita atanaenda semambie twakira asuri buna abana bawo abanyabibe kurinde kwabire ibe byabo kwabayiro byobwo bugamba sai amagimabo twakubori koranjo ikikuruguru biko bamenye bwa imeye chinkoro chitu otokubo gutara manaye buna ugwanje kwa ukuri twaretire kyobeki abana baitu baguchikora matemu akera sisana isanemo abandi bakorekera asi sana isatu na abandi mbaro ikerasikiriye 12 bagendereta samatemwa ebyombe byonse twabikira soko boko kwawo koranja ibwika bayinyurie ali basomire tibayinyuru kwinyoro guka igonga nandi banyora magise bayite bachikwego kiasubo esenseyi oboro kereringa naye nsoko yubongaini nsoko yichisemi na ndo bubibu bugima bakweri tangani obugima bwabo Nerio oba mentero guseseni kwa kiringencho. Ono litukena ende twetigira asore otogo sasimo gwikiranu. Na endore ndense yitu ya Kenya. Na gukwana keroyo masa abana bao bali bakumanyira batarakumanya. Keroyo marubu mabwaye wocha asore tuyariga nigo so asenka yeguru na kusaba gwitu weteresire tere Kristo Yesu motoria. Amina. Pemano kegima omolisia nabo gombia nayo mancho murigiria kiratoke natako bato gusanga munaye yariganie after omutimo komwe kegima kwena natore asinjo gosasima gwetera senchira ya matero nyarako bogosene we megata seni Kendizi TV anene omoroberio obwansu bwesabato. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Negenteki ya konyori bintu by'ogutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ebintu binde binge by'ogutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire enoti sano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno acokwo genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi cinsemero ngeberenaire bono onye kende giakorekanire ase kenyuru kiao ekiotagete utumanyie asubwango mono abwonda ici reke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mang'ana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. Is about to come out.